Students, in our history class, we have already started our second chapter, River Valley Civilization Part 2. In the previous lecture, we learned about the Egyptian civilization. We learned about the society which were divided into 4 classes. And we also learned about the occupations and craft. First occupation was agriculture. Second one, domestication of animals. स्टूडेंट्स, जैसे कि आप सभी को पता है, हिस्ट्री का हम सेकंड चैप्टर पढ़ रहे हैं। इसके पहले जो लेक्चर हुआ उसमें हमने इजिप्शियन सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा, जिसमें सोसाइटी जो है वो 4 क्लासेस में डिवाइड की गई थी और हमने ऑक्यूपेशंस और क्राफ्ट के बारे में भी पढ़ा। जो जितने भी सिविलाइजेशन हम लोग पढ़ रहे हैं उनमें फर्स्ट जो ऑक्यूपेशन है वो एग्रीकल्चर है और सेकंड जो है वो डोमेस्टिकेशन है। तो ये सिमिलरिटी है इन सब में, वो आपने ध्यान में रखना है। उसके बाद हमने पढ़ा ट्रेड एंड कॉमर्स के बारे में। देन वी आल्सो लर्न अबाउट द पिरामिड्स, स्फिंक्स। यस, रिमेंबर? सो टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट आवर लास्ट पॉइंट. ओके, दिस civilization is that Van Gogh civilization. Van Gogh civilization. So this is the civilization of China. Understood? So let's take more information about this. Students, Van Gogh civilization is located in East Asia. China witnessed the rise of a great civilization nearly 4,005 years ago. And the Chinese civilization is also a river valley civilization, like the other 3 civilizations which we learned. The civilization flourished in the river basin of 3 main rivers in China. First one is Yangtze in the north, second one is Yangtze in center, and the third one is Xinjiang in south. This civilization developed during the Shang dynasty. Understood? Then our next point, people and society. Society was divided into different classes. The first one is king and his family. The emperor of the king and his family held the top position. The nobles, scholars, merchants, artisans, craftsmen and cultivators form the other class. And the lowest in the rank and the position in the society were the slaves. They lead a miserable life. They were sometimes buried alive along with the master so that they could serve him even after the latter's death. Students, जैसे कि हमने हर सिविलाइजेशन में पढ़ा है कि सोसाइटी जो है वो डिवाइड की गई थी डिफरेंट क्लासेस में। तो चाइनीज सिविलाइजेशन में पहला जो क्लास है उसमें आते हैं किंग और उनकी फैमिली मेंबर्स। दूसरा जो क्लास है उस दूसरे क्लास में आते हैं नोबल पीपल, स्कॉलर्स आते हैं, मर्चेंट्स आते हैं, आर्टिसंस आते हैं, कल्टिवेटर्स आते हैं। और जो तीसरा क्लास है उसमें आते हैं स्लेव्स। तो सब में अभी तक के हमने जितनी भी सिविलाइजेशन पढ़ा है तो स्लेव्स की कंडीशन इतनी बुरी नहीं थी, बट जो चाइनीज सिविलाइजेशन है उसमें स्लेव्स की कंडीशन बहुत ही बुरी थी। इन दोनों क्लासेस के लिए काम करना उनका काम होता था। प्लस जैसे कि हमने देखा है हर सिविलाइजेशन में कि लोग जो है लाइफ आफ्टर डेथ में बिलीव करते हैं। तो जैसे यूटेंसिल्स या जो भी ज़रूरत की चीज़ें होती थी वो रखी जाती थी डेड बॉडी के साथ, उसी तरह से स्लेव्स जो जिंदा होते थे उनको भी उनके साथ दफना दिया जाता था। समझ में आया? तो स्लेव्स की जो कंडीशन थी वो चाइनीज सिविलाइजेशन में बहुत ही ज़्यादा बुरी थी। स्टूडेंट्स, देन अवर नेक्स्ट पॉइंट इज ऑक्यूपेशंस एंड क्राफ्ट्स. Students, as I told you, in every civilization we learned that the first occupation was agriculture. चाइना के भी सिविलाइजेशन में फर्स्ट जो ऑक्यूपेशन है वो है एग्रीकल्चर.
Students, they had an excellent canal system to control floods. Wheat, rice, millet, soybean and tea were the main crops. Then the second one is carpentry. Carpentry and woodwork were other occupations. Then the third one is bronze. Bronze casting became a large scale business under the Shang dynasty. And the last one is silk production. Silk production and a silk industry was also an occupation of Chinese people. They exported silk to other countries through the silk routes. And our next point is architecture. Chinese had developed an excellent architectural work. Fine example is Great Wall of China, which was built in 3rd century. इसका fine example है Great Wall of China. 5th standard में भी हमने Great Wall of China के बारे में पढ़ा था, जो दुनिया के 7 अजूबों में एक है. Yes, remember? तो Great Wall of China जो 3rd century में बना था, डिफेंस स्ट्रेटेजी की वजह से, डिफेंस स्ट्रेटेजी के लिए बना था. Emperor Shi Huangdi built this Great Wall of China as a defense strategy. Other significant piece of architectural work is stupa type temples. It's called as pagodas. Stupa types जो टेम्पल होते थे उनको pagodas कहा जाता था. Then our next point is trade and commerce. Chinese had developed trade relations with the countries like Egypt, Greece, Rome, Iran, India and others on the Mediterranean Sea. The main items they exported were the tea, silk products and China ware, pottery and paper. Understood? Students, then our next point is religious beliefs. The Chinese religion is one of the oldest forms of religion. Archaeological evidences from Neolithic China shows a remarkable amount of care and ritual with a regard of burial practices. Segregation of the dead into what appear to the kinship groupings, gravesite rituals, offering of liquid, pig skulls and pig jaws. The Chinese were worshipper of nature, God like the people of the river valley. They regarded the king of China as a son of the heaven, God called Shang. Then our next point is Confucius. Confucius was one of the greatest philosophers of China and the world. He lived during 551 BC to 479 BC. His teachings have an universal appeal, and these are popular all over the world. Some teachings is written here. Confucius believed in humility towards all. He taught, do unto others as you wish others to do unto you. It means, स्टूडेंट्स, इसका मतलब ये है कि वो चीज़ आपको नहीं करनी है जो आप नहीं चाहते दूसरे आपके साथ करें. फॉर एग्जाम्पल बैड वर्ड्स है ना, बैड वर्ड्स हम नहीं चाहते कि कोई हमें बैड वर्ड्स बोले, तो फिर हमारा भी काम है कि हमने भी किसी को बैड वर्ड्स नहीं बोलना है. He thought that admissions of one's error is a great virtue. He who errs and does not admit errs twice was his principle. Last one is he taught his followers to respect their elders and ancestors. Then the last point is science and technology. Chinese made a remarkable advancement in astronomy. They counted that there were 365 days and 12 months in a year. They devised a big astronomical clock. They used lunar and solar calendars. They could also predict eclipse. The Chinese invented the seismograph. By using it, they could predict earthquakes. Earthquake होने वाला है, कहाँ होने वाला है, ये भी वो बता सकते थे. Other inventions made by the Chinese included the mariner compass, the umbrella, paper, and gunpowder. They were also the first to invent writing ink. Chinese वो लोग हैं जिन्होंने सब में पहले, दुनिया में सब में पहले राइटिंग इंक इन्वेंट की है. They introduced banking.
एंड पेपर करेंसी फर्स्ट अमंग ऑल। उन्होंने सब में पहले बैंकिंग और पेपर करेंसी जो है वो भी इन्वेंट की है। स्टूडेंट्स, हियर इज अवर चैप्टर इज कंप्लीटेड। In the next lecture, I will send question answers. Write that question answers properly in your notebook. Thank you.